Pita. Na ikatini vakatalatala ena noda wasewase. Koto tale ga na noda qase levu vakategu, na qase levu Vuke vakategu tale ga. Ni saka na lewe ni bose, vakakoso lomani na noda tabacakacaka na wekada na wasewase levu Nabua. Au vakavinavinaka vakalevu na matasere ni wasewase na kena vakarautaka na sere. Rawa ni da vakila na veivakatakatari ni noda sokalou. Da wuca na vakavinavinaka sara. Au mada au via vakaraitaka na noqu vakavinavinaka vua na Kalou. Ka vaka tale ga na vakavinavinaka vei na lewe ni wasewase na noqu ni soli na gauna oqo, mo rawa ni vakaitavi kina na lotu ni veitalatala ena nona bose vakayabaki ena bogi oqo. Ka vakaitavi kina na tabacakacaka lailai tu ena loma ni noda wasewase na tabacakacaka na Nabua Fijian Chapel. Na sa vakalevu na yalo ni veidigomi, yalo ni veinanumi, vakabauta ni dodonu ga meda vakacavara na noda bose. Yabaki oqo na iliuliu ni wasewase na kena lotu ni veitalatala. Soli vei keda na iotioti ni tukutuku ka nanuma baleta na noda iwasewase levu. Cavuta na vakavinavinaka vakalevu sara ena vuku ni veisureti me sa soli vunau na italatala na koronivuli. Kau kerea tale ga na noda veitokoni kei na lewe ni bose na vakakosi na wasewase levu Nabua. Meda na duavata kei na vosa ni Kalou. Sa kauta mai vei keda, sa rogo mai na lesoni rua sa wiliki vei keda ena bogi vinaka edaidai. Kerea meda sa vuqa na masu, meda sa masu mada. Vei kemuni saka na Kalou levu na ulu ni lotu, Jisu Karisito na neimami iVakabula. Vei kemuni saka na Kalou na Yalo Tabu, ko ni sa cakacaka tu ena gauna oqo na vakatokai na iotioti ni gauna. Baleta na bula ni lotu vaKarisito e vuravura, ena vakacavara kina na nomu inaki levu cecere na Kalou na Dauniveibuli. Sa rogo mai na nomuni vosa tabu ena Veiyalayalati Rua, na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Keimami gadreva na nomuni veivakadinadinataki ena bogi vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni sa vakayacora vinaka na vosa ka na lomamuni. Keimami sa tiko tale ena loma ni bogi edaidai me keimami vakacaucautaki kemuni ka talaki keimami na loma ni lewe ni bose vakayabaki na wasewase levu Nabua. Mo ni vosa mai vei keimami ena bogi vinaka edaidai na nomuni na Kalou, taukei ni lotu, na ulu ni lotu. Vakatabui na gauna oqo, sogota na veikatuba e rawa me cakacaka na vu ni meca ena neimami bula, me kauta tani neimami vakanananu vei kemuni, neimami rogoci kemuni. Saka na masu, dabe yani vei kemuni na vakabauta kei na inuinui, sega ni dua tale na yaca. Na yacamuni duadua ga Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iSoro, neimami iVakabula dina duabau ga. Emeni. Au marautaka vakalevu ni au donumaka na imatai ni noqu bose vakayabaki ena loma ni wasewase levu Nabua. Ka au dua na noqu kauwai ena loma ni macawa saka ka sa oti yani, macawa oqo vaka au tara vakalevu na noqu bula, na noqu vakila ni au sega ni tiko taucoko. Vaka e tarai au na matataka lako tu oqo, e lako sara na macawa oqo. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni da vakayacora na bose. Me vaka na imatai ni bose tale ga au kerea me vosoti na lewe ni wasewase. Ena gauna ni vakaraitaka kina na noqu kerekere mai na Kalou. So na gauna ni au calata tu na noda program. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni au tiko, rogoca, kau sarava, kau vakadinadinataka na veika vinaka sa tiko e loma ni noda wasewase. Vakabibi na kena vakarautaka, kena lagalaga sere na noda sokalou. It's a great honor to witness the sound of music and the praise and worship within the division of Nabua. E dau rogo ena loma ni noda bose vakavatu nikua na veika baleta na noda wasewase, vakabibi na kena sokalou na kena vakakatakari na cakacaka ni Kalou na lotu, ena loma ni noda dui valenilotu tabacakacaka kei na loma ni noda wasewase levu, ka rawa me dabe kina na bose ko Viti, me rawa me vakaraitaka na veika kece. Kaya na liuliu ni wasewase na noda bose nikua, na ka kece e tekivu sara mai na Jerusalemi. Au vakabauta na vosa ya, na liuliu ni wasewase, vosa ni lotu, vosa ni Viti. Ka laurai tiko. Keitou kurabui, keitou rawa me raica kina na cecere, na totoka, na lagana sere na noda matasere, noda wasewase, noda tamata. Vakabauta na vakavinavinaka vakalevu sara. Bogi vinaka edaidai, rogo na sere totoka. Laveta na lomada kei na yaloda ki na noda Kalou, na noda qaravi kina na Kalou. Na lesoni rua sa wilika vei keda ena noda rogo na lotu veitalatala. Au vakabauta ni e koto kina na gagadre levu ena loma ni noda lotu Wesele raraba ena Viti kei Rotuma, ka sa koto na ulutaga levu, se na vunilagi, se na raivotu tatara ni lotu Wesele raraba. Ena loma ni 50 ni yabaki qo da lako tu kei liu, na Lako Yani Vou. Ena loma ni noda bose, au sa vakasamataka, vakasama lesu tale na ulutaga levu qo na iLako Yani Vou. Kau via taroga ki na lomaqu, se cava mada na iLako Yani Vou qo? Cava mada na ibalebale na ka e gadrevi na iLako Yani Vou qo, baleta na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma? Rawa ni qai na kena iLako Yani Vou qo. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na noda lakolako na lotu Wesele mai na gauna sa tauyavutaka kina, era kauta mai na lotu, ira na qase ni kaulotu mai cake, mai Europe, mai Igiladi. Ka era vakalotutaki kina na iTaukei i Viti. Sa voleka sara me 200 na yabaki vakacaca na kena dabe mai na lotu na noda matasala. Noda ciqomi na lotu nei Jisu Karisito, era na noda iliuliu, era na iliuliu ni vanua, era na noda qase. Mai na gauna ya kei na veigauna sa oti yani ka yaco mai na gauna ena vakabauta ni na yaco sara na iotioti ni gauna. Na veika kece baleta na noda bula e vuravura oqo, baleta na veika kece sa dui vagauna na taukei ni bula na Kalou e sa kaya kina na nona vosa. Eda raica mai na lakolako levu oqo mai na 50 ni yabaki sa oti, mai na nona sa taura kina na lotu Wesele e Viti na veiliutaki mai na lotu Wesele mai Australia. Oti toka sa oti kina na 50 ni yabaki. Ena yabaki 2014 ena vakayacora na Jupili Koula. Na vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nona veivakauqeti, na nodra bula na nona matatalai. Era sa kacivi ka sa lesi mai, era kauta mai na tukutuku na loma ni Kalou. Ka vakatubura na lotu Wesele e Viti daidai, qo saka na soqosoqo lotu levu taucoko ena loma ni noda vanua lomani Viti daidai, keda na lotu Wesele. Eda vakavinavinaka na sega ni guilecava na nodra cau era na qase, so era sa gole lesu vua na Kalou. Ka sa koto na nodra cau, nodra itavi, tukutuku ni veigauna ni bula ni lotu sa vola kina. Na nodra veiqaravi, na veika kece era vakayacora mai na gauna ni sa dabe mai na lotu. Ka sa yaco mai na noda gauna edaidai. Na vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Au marau meu kaya kina ni tiko ena kena maliwa na loma ni wasewase levu Nabua, ena veiliutaki ni lotu Wesele raraba, sa tiko oqo na noda turaga na talatala qase levu vakacegu. Sa tiko na kena maliwa. Koto ena loma ni tutu cecere ni veiliutaki ni lotu ena vica na 50 ni yabaki sa oti yani. Koto tale ga na noda turaga na qase levu vukevuke vakacegu. E dodonu meda raica, meda marautaka na lewe ni wasewase Nabua. Ni vakadinadinataka vei keda era sa kacivi na Kalou, era sa tiko na keda maliwa. E rawa meda raica, e rawa meda vakavinavinaka vua na Kalou ni dua na gauna balavu na noda lako sivita mai. E sa yaco mai na 50 na yabaki sa oti yani. Ka na vakanamata tu na 50 na yabaki sa tu matana ke lako i liu. A sa vakatokai na qase ni lotu ena gauna edaidai na Lako Yani Vou ena lotu Wesele raraba. taro, na taro kina. Cava mada na lako yani vou oqo? What is all about this new Exodus? Ena Vola Tabu, Veiyalayalati Makawa, e tiko ena loma ni Vola Tabu Makawa. E vakatokai na yacana na lako yani. E tiko e dua na lako yani ena Vola Tabu, ena Vola Tabu Makawa. Karua ni vola i Mosese. E vola kina o Mosese na itukutuku baleta na nodra lako yani na tamata ni Kalou na lewe i Isireli. Au vinakata meu kauta mai vakaiyalayala vei keda na lewe ni wasewase ni Nabua. Meda raica mai baleta na ilako yani ya e rawa ni vakavolici keda na lewe ni lotu Wesele edaidai, na noda ilakolako oqo sa vakatokai na ilako yani vou. Ka vakavolici keda, ka vakarautaki keda me rawa meda lako ena ilakolako yani vou oqo, ka sa gadreva vakalevu na Kalou ena nona liuliu ni lotu Wesele. Keda na lewe ni lotu Wesele, meda na muri na lako. E vola kina o Mosese na karua ni vola ena Vola Tabu Makawa, se nona karua ni vola i Mosese, na ilako yani. E koto na nodra ilakolako mai, nodra biubiu tani na vanua bobula mai Ijipita, ka ra lako kina ena vanua e yalataka kina Kenani, vanua sa sinai na sucu kei na ulu. Ya e dua na lako yani. Lako yani mai vei, biuta na vanua ni veivakabobulataki, ka vakanamata tu ka lako ki na vanua yalataka, sa yalataka na Kalou vei Eparama, Aisake, Jekope kei nona kawa na Isireli. Na ilako yani oqo ena kacivi na Kalou vei Eparama. Vakabibi wase 12. Eparama, biuta nomu vanua, na vanua i tamamu, ka kauta na mataka, ka lako ki na vanua au sa na vakatakila vei iko. Ya na tekivu ni lako yani. Ka rauti toka e 400 vakaca na yabaki. Nodra tiko e Ijipita ka vakatubura kina na dua na uma tamata levu sa dina na vosa ni yalayala ni Kalou. Au sa na vakalougatataki iko Eparama. Au na vakatubura na yaca vukumuni e dua na matanitu levu. Ni sa raica o Fero kei na lewe ni Ijipita, a sega ni talaudrau na tubu ni ira na kai Iperiu ena loma ni noda matanitu e Ijipita. Ka sa basika mai e dua na lewa kaukauwa me ra vakarusai ira na tamata. Sega ni kila o Fero ni tara o koya na tamata ni Kalou. Ni sa tara o koya na tamata ni vosa ni yalayala ni Kalou. Ya na ka e sega ni kila o Fero. Ia era sa tiko bobula mai Ijipita, era tagi, era rarawa, era tiko vaka ena vuku ni veiliutaki nei Fero, na liuliu ni matanitu ni Ijipita. Ena tarogi na, i vei na Kalou ni Isireli? Ka sa bula, ka sa dina. Ni sa yacova na yabaki ka yalataka na Kalou, ni sa oti 400 vakaca ni yabaki. A sa qai talai o Mosese, o koya sa susuni ka bucini mai Ijipita, ka dro mai Ijipita, me lesu kina, me liutaki na nona tamata. Tarai na cakacaka ni Kalou, na cakacaka vuni ni Kalou. Sa yaco mai na kena gauna, sa qai rarama mai ka matata mai na inaki vuni ni Kalou. Ka lako mai o Mosese ka liutaki ira na Iperiu na lewe i Isireli, ka biuta Ijipita ka lako na lakolako yani qo ki na vanua yalataka kina. Au vakabauta ni sa kila vinaka vakalailai na veika kece baleta na cava. Au sega ni tukuna vakalailai, au sa tukuna na ka levu. Na nodra biuta Ijipita ka lako ki na loma ni lakolako ni Kenani, e vuqa na ka e yaco kina. Vuqa na ka na dredre, ena loma ni dredre, sa vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa. E vakaraitaka na Kalou na ka baleta na nona kacivi ira. Ira sarava, ira tara, ira vakayagataka kania. Io, e dua na ka eda raica kina ena loma ni lako yani oqo, e sega ni dodonu me 40 na yabaki na nodra biuta Ijipita ka curu taukena Kenani. Era lakova e 40 na yabaki. It is a long, long, long time. E dua na gauna rawa me dua na macawa se rua na macawa na nodra biuta Ijipita, lako taukena Kenani. E tauri ira e 40 na yabaki. Taro meda taroga kina, na cava na vuna e bera na ilako yani oqo? Vuqa na ka e yaco kina na loma ni lako yani oqo. Na nodra biuta Ijipita, ira kauta vata kei ira na veika era sa mamatau mai Ijipita. Na ivalavala era na lewe ni Ijipita. Sa vaka ka e sa yalataka na Kalou baleti keda. E kena na lewe ni Vavakoso ena wasewase ni Kalou. Vakabauta, na ilako yani oqo e sa kacivi keda me da na raica vinaka na ilakolako oqo, me matata na ilakolako oqo. Baleta kevaka ena sega ni matata vei keda na lewe ni wasewase ni Kalou na ilakolako oqo, na ilako yani oqo ena rai beka na lesu tale me vaka na ilako yani makawa sa tiko na bula tabu. 40 na yabaki. Oya, kena balavu ni lako. Ni ra biuta ya, ni ra kaya kina, nodra tau ga, era sa vosa ko Mosese, era biuta. Na cava na vuna ni kauti keimami mai Ijipita, me keitou mate vaka e loma ni maniwaniwa, ena loma ni mata ni wasewase damudamu. Sa vosa na Kalou Mosese. Baleta na Kalou, baleta na Kalou oqo, o Jiova, Kalou lewe vuqa, o koya e kacivi na lakolako oqo, o koya e liutaka na lakolako oqo. Sa dolava na wasewase damudamu. Sa dolava sara ena ilawalawa yani oqo, ena vanua mamada era takosova na wasewase damudamu na lewe i Isireli, na tamata ni Kalou. Tarava ni ra yaco na maniwaniwa. Sa sega tiko na wai me ra gunuva. Ka ra sa vosa tale na lewe ni Isireli. Era biuta Mosese. Vakasalataka na Kalou ka sa soli na wai mai na loma ni vatu me ra gunuva. Na vanua ni sa gaga na wai, sa vakasalataka Mosese na Kalou me cakava na sala me rawa me vakakamikamica na wai me rawa me ra gunuva. Na gauna ni sa sega tiko na kena kei na meda, sa solia mai lomalagi na mana mai lomalagi me vakania na tamata ni Kalou. Ya na ilakolako yani. Levu na ka ni ra sotava, levu na nodra complain, era sa gadreva ga me lesu na Ijipita, lesu na Ijipita. Vinaka cake Ijipita, keitou kana, keitou mamau, na neitou matavuvale, keitou dabe, keitou kana ka mamau. Kauta mai na lako yani qo, keitou sa mate vakaca ena vanua lewa. Isa. Sa yali mai na inaki dina, na nona veikacivi na Kalou, na nona veitalai na Kalou, me kauti ira ki na vanua ni yalayala. Kena ikatolu ni ka au vinakata meu dusimaki ke, ena ilako yani qo, era sa curu ka taukena kina na vanua yalayala mai Kenani. Na tabatamata era biubiu mai Ijipita e rua ga. The generation that was in Egypt that came through in this Exodus. Na tabatamata era biubiu mai Ijipita, era mate tubukoso ga e loma ni maniwaniwa. Within those 40 years, they continued to die in the wilderness. But they were the people of the promised land. They were supposed to leave Egypt and enter Canaan. E matata tu na ilakolako, e? Ka koto kina, rai kina, ni na tabatamata biubiu mai Ijipita e rua ga. Mai na voleka sara ni 2 na milioni era biubiu mai Ijipita. Vakasamataka. Qo na dua na lako yani. O Josua ga vata kei Kalepi, o rau na tabatamata era biubiu mai Ijipita. Ka rau sa curu kina Kenani. Kena vo, sega. Era mate ga ena loma ni maniwaniwa. They died under the hot sun in the wilderness. They were buried in the wilderness. Qai tomana na ilakolako qo, na tabatamata vou, era na gone, era na kawa Isireli, era kaya kina era sucu kina loma ni maniwaniwa ena loma ni 40 na yabaki. 40 years is quite a long time. Eda sa lako sivita mai na 50 ni noda rawa meda tu lotu Wesele e Viti vata, okay, meda cicivaka na ka baleta lotu Wesele. E sega ni gauna rawarawa na lako mai na 50 na yabaki sa oti yani. Era qase na nodra veiliutaki era sa tu, era rawa ni vakadinadinataka vei keda. Ena loma ni lako yani qo, e sega ni lakolako qo eda na sotava na veigauna vinaka. Au vakabauta na sotava na veimataqali draki, ena voravora na wasawasa, ena kaukauwa na cagi. gadreva me kakua ni da guilecava na nona veikacivi na Kalou, o koya sa kacivi keda ka liutaki keda ena lomalagi. Au nanuma e rawa ni da vulica mai na Lako Yani. Gauna edaidai sa koto na Lako Yani vou oqo, the new Exodus, na lotu Wesiliana mai Viti. Ena 50 ni yabaki oqo kei na veiyabaki sa tiko mai. Tolu na vakasama vinaka mo wasea vakalekaleka vei keda na noda lotu veitalatala na bogi vinaka edaidai. Ena Lako Yani oqo, na imatai ni vakasama e gadreva meda vakabauta o koya sa kacivi keda. Na lesoni rua sa wili keda, na iVola Dauvunau, e kaya kina na turaga na Tui Solomoni e vaka na vola oqo, vaka na vola na Vosa Vakaibalebale. Ia dua na ka e rawa ni da vulica ena loma ni rua vola na vola oqo, e kaya kina, ena dau vola ni kena iVola Tabu se na vola, na Vosa Vakaibalebale e vola kina na daunivuku o Solomoni na gauna ni sa kerea vua na Kalou na vuku kei na yalomatua me rawa ni koya liutaka vinaka na nona tamata Isireli. E me na tekivu na nona veiliutaki e Isireli. Ka da kila vinaka na nona ni sa soli na Kalou vua na vuku ka kena ikuri na veika kece. A sa vakatokai na turaga na Tui Solomoni na daunivuku, e sega ni dua e liu mai vua, e muri mai vua me sega ni koya na vuku, mai na vuku sa soli mai na Kalou. Baleta ga ni sa kerea na ka e dodonu ena mata i Jiova o Solomoni, sega ni kerea na iyau, kaukauwa, na veika kece vakavuravura. Kerea ga na vuku me rawa ni koya vakatulewa ka liutaka vinaka na nona tamata na Kalou. Vosa Vakaibalebale e kaya kina ni vola kina na gauna ya. Na iVola Dauvunau e vola kina, e kaya kina e dua na gauna ni sa vaka e ni sa gole tani mai vua na Kalou ko na Tui Solomoni. Ka sa tekivu kila o Solomoni na dredre ni bula. Ka vola na vola oqo na Dauvunau e dua na gauna ni kila vinaka na daunivola o Solomoni, o koya sa vakatokai na daunivuku. Na veika kece, beka na rogo ni noda lesoni na bogi nikua, sa ka wale ga na veika kece. Meaningless is everything. E tukuna kina na daunivola o Tui Solomoni, na daunivuku, na veika kece ena bula oqo e ka wale ga. Na Vola Tabu vakamacala vou, na Vola Tabu vou sa tiko e kaya na kena vakamacala, sa sega ni vakaibalebale na veika kece ga ena vuravura. Au qai dikeva, au qai vakavinaka vua na Kalou ni rawa me vakavulici kina na daunivuku na Tui Solomoni na duidui ni gauna ni sa tiko e dua na bula na Kalou, vaka kei na Kalou, kei na gauna sa tawase mai na Kalou. O koya e vola na Vosa Vakaibalebale e kila vinaka o koya na nona veivuke sa sala mai vua na Kalou. Ka sa rawata na vuku me vakatulewa vinaka na nona matanitu, me liutaka vinaka na tamata ni Kalou, na lewe i Isireli. Ka kaya tale ga na daunivola, na daunivola na Vosa Vakaibalebale o Tui Solomoni, luvequ, mo rawata na vuku, mo rawata na yalomatua. Ni sa raica na vola na Dauvunau, e sa kaya na imatai ni wase na daunivola, sa ka wale ga na veika kece ga. Au vakabauta vei keda na lewe ni wasewase e Nabua, se bera ni da suka na noda dui tabacakacaka, e dina na vosa na Tui Solomoni na daunivuku. E dusimaka o koya ena rua na vola oqo, na Vosa Vakaibalebale kei na Dauvunau. Vaka ni sa vunauci keda na turaga oqo na Tui Solomoni. Na gauna ni sa yali na Kalou e dua na bula, sa ka wale ga na veika kece. Sa sega ni vakaibalebale na veika kece ga. Ka gadrevi ena ilako yani oqo, keda na lewe ni lotu e wasewase e Nabua. Na ilako yani oqo e gadrevi na imatai ni ka, na ka sa rogo oti. E gadrevi meda vakabauta o koya sa kacivi ka liutaki keda ena cakacaka. Rogo mai na noda bose e Cokovata. Na vakabauta. Na veika sa biuta mai vei keda, vaka ena lomatarotaro, i vei mada na nona vakabauta na lewe ni lotu edaidai. Ka e vakaraitaka vei keda mai na tabana ni valenivolavola. Eda lomatarotaro, da tarogi keda, vei saka na noda vakabauta. Levu na veisau na loma ni century qo, na 21 na century. E yavalati keda, na tarogi keda, i vei na nona vakabauta. Io, na lako yani qo, au nanuma. Ni tukuna vei keda na lewe ni bose na wasewase levu Nabua, e gadreva meda vakabauta o koya sa kaciva na itavi ni loloma. Iperiu wase 11 tikina e 6. Kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara me vinakati. Without faith, it is impossible to please the one who's called us. Matata. Ia na vakabauta ya sa ni vakabauta na vakabauta ya me da cakacakataka. Kena ikarua ni vakasama. Ka gadreva na ilavo yani qo vei keda na lewe ni lotu Wesele raraba e Viti kei Rotuma, vakalausi na noda wasewase levu Nabua, meda vakarorogo ka talairawarawa vua. Sa nuitaki na ilavo. Gadreva vei keda na lewe ni lotu Wesele raraba meda vakarorogo ka talairawarawa vei koya sa kacivi ka liutaka na ilakolako qo, na ilako yani qo. Karua ni noda lesoni, na iotioti ni vola na Vakatakila, ena 21 ni wase. E vola o Joni na raivotu qo na nona tiko bubula mai Patimo. Ka kaya na agilosi ni Kalou, Joni, mo vola na ka qo. E sarava o koya, vaka e raivotu, e vakaraitaka na agilosi ni Kalou na veika kece ni na yaco mai. Kaya o Joni, ena veika kece e vakaraitaka na agilosi ni Kalou, na veika kece ena yaco kina na lotu e vuravura, kei na veika kece ena yaco kina vuravura, baleta na lewa na Kalou na dodonu me kaya, au sa raici koya sa dabe ena tutu cecere. Ka kaya, raica, au sa vakavuya na veika kece ga. Ena dauvunau, ena Veiyalayalati Makawa, sa kaya na turaga na dauciqu, na gauna ni sa tawase mai na nona bula na Kalou, sa sega na, sa ka wale ga na veika kece ni bula. Kaya o koya na kacivi ni tikina, sa sega ni dua na ka vou ni mani sega. Na ka sa yaco e liu, na gauna sa oti, sa yaco edaidai. Na ka vaka ni sa yaco edaidai, sa yaco oti mai na gauna sa oti. Ka sa sega ni dua na ka vou ena ruku ni mani sega. Vakatakila, kaya o Joni, au sa raica koya sa dabe ena tutu cecere, ka kaya, raica, au sa vakavuya na veika kece. Na cava na kena ibalebale? O koya sa sarava o Joni na raivotu qo ena Vakatakila, e kaya ni dabe ena tutu cecere. Na itutu cecere qo, kila ni sa vakanamata o Joni, sa tiko ga mai lomalagi. Aisea na parofita ena wase 66 tikina e 1 e kaya, lomalagi na noqu tikotiko tabu. Ya na vanua e tiko na Kalou. Ni sa cakacaka o Joni, sa raica o koya e dabe ena tikotiko cecere, kaya o koya, raica, au sa vakavuya na ka kece ga. Behold, I make all things new. Ni sa kaya na daunivuku, Tui Solomoni, ena vola na Dauvunau, sa sega ni dua na ka vou ena ruku ni matanisiga. E dina na nona vosa. Na rawa e dua na bula sa tawase mai vua na Kalou, e sa ka wale ga na veika kece ena bula vou. Meaningless, says the wise man, is everything here in this life. Io, o koya sa tiko ena delana ni matanisiga, o koya na Kalou na Dauniveibuli, sa kaya, raica, au sa vakavuya na veika kece ga. Au vakabauta ena ilakolako yani qo, keda na lewe ni wasewase levu Nabua, e rawa ga meda muria vinaka na ilakolako qo, kevaka ena liutaki keda o koya sa kaya, raica, au sa vakavuya na veika kece ga. Na lotu Wesele edaidai ena rawa ga me vakabulai dina, kevaka ni sa liutaki keda, kevaka ni sa vakatawani keda o koya qo na itaukei ni lotu, o koya sa rawa me vakavuni na veika kece. Baleta na lako yani vaqo, e gadreva ga na veivakavoui. Na ka na siga Noa sega ni rawa me taucoko na kena qaravi na siga ni na lotu edaidai kei na gauna kece mai muri. Eda gadreva vakalevu na veivakavoui ni Kalou, na Yalo Tabu, ki na noda bula, kei na veiliutaki ni gauna ni Kalou ena lako yani vaqo. Kena iotioti ni vakasama. Na ilako yani vaqo. Ena noda vakabauti koya sa kacivi ka liutaka na ilawalawa oqo. Ena loma ni noda vakarorogo, noda talairawarawa vei koya sa liutaka na ilako yani vaqo. Meda tovolea, meda cakacakataka, meda cakava sara na loma o koya sa kacivi keda ena lako yani. Sega ni dei ga na tu ga ena noda vakabauti koya sa koya ga. Noda vakarorogo, noda talairawarawa, io meda cakava sara na loma ni Kalou. Nona gaga ni masu mai Kecisemani o Jisu. Tamaqu, me kakua ni yaco na lomaqu, me yaco ga na lomamuni. Vakabauta, sa i koya na vosa ni koya ni talatala. Ena Maciu wase 10, 16, 24. Kaya o Jisu, o koya ni talatala oqo, ni sa bula vata mai vuravura oqo. Kevaka e dua via muri au, me kakua sara ni muri na lomana. Colata na nona kauveilatai ena veisiga, ka muri au. Baleta o koya sa tukuna na vosa oqo, o koya e liutaka na ilako yani oqo. Keda na lewe ni vavakoso ena loma ni wasewase levu Nabua. Ena vuku ni vunilagi na raivotu, na ilako yani vou oqo ena loma ni 50 na yabaki. Eda sa donumaka oqo. Sa gadrevi keda na lewe ni Lotu Wesele raraba. Lotu Wesele raraba. Meda lako yani, meda lako, meda lako yani oqo. Ena loma ni noda vakabauti koya sa kacivi keda, ka da vakarorogo, ka talairawarawa vua, ka da cakava sara na loma ni Kalou. Tamaqu, me kakua ni yaco na lomaqu, me yaco ga na lomamuni. Kevaka ena yaco ya, au vakabauta ni da na cava kina ena vanua eda lako kina oqo. Baleta na lako yani oqo, eda sa lako kina meda tiko vata kei koya na noda Kalou. Kerea me na vakalougatataki keda na nona vosa. Eda sa moce ena bogi. Yaca na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa masu mai. Kemuni saka na iliuliu ni lotu. Keimami sa yaco mai dua na gauna oqo, na 50 na yabaki. Keimami sa lako tu yani oqo ena ilakolako yani vou me vaka sa tekivu mai na yabaki levu sa oti. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na nomuni veiliutaki vinaka, nodra bula na nomuni matatalai ko ni kacivi me liutaki kina. Sa bula na nomuni lotu edaidai, ka gadreva vakalevu me keimami muri kemuni. Keimami vakabauti kemuni ko ni sa liutaki keimami, vakarorogo ka talairawarawa vei kemuni, ka cakava sara na lomamuni. Vakalougatataka na wasewase levu Nabua, na kena veiliutaki, na loma ni tabacakacaka kece. Keimami na lewe ni lotu, keimami muria na ilakolako yani vou oqo ena vakabauta, vakarorogo, talairawarawa vei kemuni ko ni sa kacivi keimami. Vakayacora na lomamuni. Saka neimami masu, vakavinavinaka vei kemuni na bogi edaidai. Vakalougatataka na nomuni vosa, vakalougatataka na lewe ni lotu. Keimami dau masu, kerea na veika kece oqo.